Langsung aja kali ini Gambyong dari Maruya Selatan. Ya, di bawah ini mah.